Selamat datang kembali di channel kita. Ya, di channel kami. Ya, kita sekarang camping. Awal Ya, camping pertama Mas Inu. camping pertama. Camping pertama kita. Ya, nyoba-nyoba lah. Nanti kedepannya kita ya pengennya nyoba camping lagi. Jadi kita di awal ini kita nyoba dulu lah. Ya, kalau teman-teman pengen tahu kegiatan kami seperti apa, Aktivitas. dari mulai membangun sampai malam sampai mau pulang. mau pulang, Tonton teman-teman tonton terus sampai selesai ya. Oke, terima kasih, selamat menonton. Halo teman-teman, kita sekarang mau camping di pantai apa namanya, Pantai Tul Asmara. Tapi kita mau nyari tempat, paling di sebelah sana paling. nyari tempat buat camping. Ya apa sih? Nandangi kancane ta. Yesus. Piye. Parkir motornya di sini. Terus ntar kita bikin tendanya di situ. Kayak enak ya. Tanahnya kan enggak ono watune jadi kayak rata. Mantap teman-teman. Tempatnya enak. Sebenarnya motor nggak boleh masuk, cuman kita tadi izin sama yang pengelolanya nggak apa-apa karena untuk bikin konten katanya. Ya puji Tuhan kita dapat akses. Mantep. Oke, bro. Kita pasang matras dulu. Jadi begini bentuknya tendanya. Kita baru pertama kali ini apa namanya camping ini. Jadi ini camping pertama kita. Jadi beginilah penampilannya. Kayaknya bikin betah ini. Semoga enggak terus nih. Ya semoga hujan nggak apa-apa sih. Yang penting nggak ada angin kenceng. Ya kita nggak boleh egois lah. Kalau alam minta hujan ya kita terima aja. Yang penting kita udah siap-siap. Iya nggak Mas Ino? Mantep kan? Tempatnya sepi. Enak kalau sepi gini teman-teman. Penggangan atau mobilnya? Bukan itu bro. Masang tiang plywood biar kalau ada hujan terus banget nggak sampai ke dalam, biar nanti kalau masak-masak juga enak. Kenapa kita bikin seperti ini? Karena kita nanti mau
buat api-api di sini. Kita duduk-duduk di sini, bikin perapian. Terus itu masak-masak. Masak apa ya? Masak air. Ini nanti kita pakai buat masak-masak. Jadi masak airnya di kompor, terus kita masak makannya di sini. Kita nanti masak apa? Kita bawa telur. Telur andalan. Telur andalan kita. Pantainya sepi, teman-teman. Nah, tadi kita ngecampnya di sana. Kita mau coba lihat sunset. Itu Mas Vino. Nenteng-nenteng kamera. Iya, kemang ono pengunjung teko Riau aja. Dari Riau. Katanya 10 hari di sini. 10 hari. 10 hari. Cuman dia pulang pergi nih wajak ke rumah saudaranya katanya. Api loh pantainya. Lihat sore. Cuman dia itu sepi. Di sini nih jauh dari pemukiman, teman-teman. Jadi iya, orang jualan juga nggak ada. Kalau kita pengen beli makan itu ke depan sana. Ke atas. Naik ke atas. Cuman kita ya gak wani ya ninggal tenda ya. Ya, itu anak jauh. Itu kita ngecamp di situ tadi. Jadi lokasi kita ngecamp itu jauh dari yang lain. Kita sendirian. Memang kita suka yang sepi-sepi, teman-teman. Karena kita ingin nikmati suasana yang nggak terlalu bingar-bingar. Enak gitu. Ini mendungnya udah siap-siap. Ya semoga aja nggak terlalu deras. Hujan ya nggak apa-apa. Mau kita bikin tenda tujuannya biar nggak kehujanan kan. Kita mau mandi-mandi dulu ntar, biar kalau tidur enak. Sandalku pedot rek. Terpaksa nggak sandalan ya. Tapi enak nyeker. Kon nguripi ben, paranan ben. Paranan ben. Halo teman-teman, hari ini, sore ini kita mau masak dulu. Saya rencana mau masak telur ya. Pantau aja. Oke. Halo bro. Oh, kang ngono, cilikno kang nek sayane. Cilikno, pol. Nah, wis. Tapi ambakno. Lighting.
Pakai. Pakai. Tadi welcome. Masak telur. Apa? Lombok nggak bawa bro. Lombok kita nggak bawa. Habis itu sama kecap kita juga nggak bawa. Nggak apa-apa lah, Seadanya saja. seadanya. Yang penting kita makan. Namanya juga pertama kali. Jadi kemarin aja kita agak apa? Tadi sih agak nyusu. Siang tadi kita nggak makan. Tapi ada yang makannya mesti saat yang ngeliatin acara ini mesti kawan kapan tuh mangan. Main awan mama. Ora lah, datang ke sekolah mana? Kita makan ditemani sama bapaknya Mas Vino. Ada makan. Kita cuma makan pakai apa namanya? Telur sama kerupuk. Ini saya enak. Nikmat. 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 Mantep. Halo teman-teman. Halo. Jadi kita sudah selesai makan. Sekarang kita mau minum kopi dulu. Kita habis bikin kopi, habis bersih-bersih juga. Habis makan kita langsung bersihkan biar enak lah. Suasananya sepi banget teman-teman, karena apa ya, memang hari biasa jadi pengunjungnya nggak terlalu banyak. Nggak ada mas, nggak ada pengunjung. Nggak ada, cuman kita sih di sini. Ya untungnya hari ini kita nggak hujan, nggak kehujanan. Puji Tuhan. Puji Tuhan kita nggak kehujanan dan apa? Padang bulan. Jadi Terang bulan. apa? Agak kelihatan. Tempatnya sunyi enak. Ya kalau kita mau nyari ketenangan enak di sini. Teman-teman kalau mau nyari tempat camping buat referensi camping, saya rekomendasi sih, karena tempatnya juga enak, toiletnya juga bersih. Tadi kita ke toilet juga bersih tempatnya, habis itu orangnya juga ramah-ramah. Kita ditemani sama ayahnya Mas Vino, cuman Pulang. beliaunya barusan pulang, karena ya kebetulan tempatnya memang agak deket sih sama rumahnya Mas Vino. Kopi teles pak, mau jane kelenane mas. Ya agak ini sih, agak amburadul sih hari ini. Amburadul apa? Yo amburadul sih, cuman banyak yang kurang, kayak alat-alat buat masak, kayak apa namanya, kayak bumbu-bumbu masak itu kita banyak yang lupa gitu loh. Lupa bawa ya. Memang Baru pertama kali kita. Pertama kali ini kita melakukan camping, melaksanakan camping. Jadi ya wajar mas. Wajar lah ya. Saya nggak pernah, kalau Mas Vino pernah, tapi ya pramuka. Kalau saya memang nggak pernah pramuka dulu, jarang ikut. Bolos. Ya kita belajar lah. Saya sama Mas Vino belajar gitu loh. Ya kedepannya kita mau camping lagi, nyoba ke tempat-tempat lain untuk apa, mencari suasana lain. Sekarang udah jam 8:30. Kita habis aktivitas
sambil ngobrol-ngobrol. Ya lumayan menyegarkan jiwa. Paling ntar lagi kita mau tidur. Ya gak tidur kita mau masuk lah. Dijokotinya nyamuk, Rek. Enggak adem. Ademnya enggak sih? Boleh lepas sumuk. Tapi udah Anu apa? Nyamuk banyak. Lupa nggak bawa obat nyamuk tadi. Harusnya bawa sih. Kita siap-siap mau tidur. Udah jam 8:30. Ya masuk tenda lah. Oke, kita ketemu lagi besok pagi. Oke, terima kasih sudah nonton sampai sejauh ini. Tonton terus sampai habis ya. Mas Vino wis jaketan guys. Sumuk ya. terus jaketan Mas. Ternyata di dalam tenda panas teman-teman. Ongkep. Ini dibuka sih. Jadi kalau kali ini halo teman-teman, sekarang jam 5 pagi. Saya semalam nggak bisa tidur. Halo, selamat pagi teman-teman. Ini sekarang jam 5.15. Kita buka jalan-jalan pagi. Mas Pino tadi di sana bikin kopi. Sunrise-nya bagus ini kayaknya. Rencana kemarin mau naik ke Bukit Asmara sih, lihat sunrise, tapi dari sini kok udah kelihatan. Mau naik kok kayaknya ditutup. Mendung teman-teman. Di tengah laut mendung.
Cuman di sini nggak mendung, cerah langitnya. Ono wong atus. Isu-isu jam ya ini ono wong atus goroi. Pengunjung kok ya. Ah, gelap di sini. Gelap. Ngemil. Minum kopi dulu. Sering ke rumah nggak tahu. Kopi jangan. Masa? Tonggo apa lagi? Hah? Beneran. Halo, selamat pagi teman-teman. Selamat pagi. Mau sarapan? Kita mau bikin sarapan. Kita mau bikin roti panggang. Makan yang enteng-enteng dulu. Sip. Masak apa mas? Kita masak ala kadarnya. Kadarnya. Yes, yang penting bisa buat sarapan. Masak roti, dikasih mentega, terus sosis sama keju. Keju mozzarella. Namanya apa ya mas? Namanya Ini roti nih, keju. Lanjut. Pinter masak ya sama. yo Kakak terpendam. kata pendam. Kebaran. Jadi namanya. Matang. Nikmat. Tuh, kosong bro. Nggak fokus. Sarapan pagi. Enak aja mas. Pinggir pantai kok. Maknyus. Kosong. Enak. Main. Mas, nikmat. Rasanya gimana? Masih kurang. Apa yang kurang? Saus. Wah, nggak dikasih saus. Jerone. Awas. Enak ya tapi mas. Enak. Enak. Oh, Mantap. nah, Maknyus. enak banget. Terus. Siap.
Kita sarapan roti isi keju sama sosis. Ya lumayan lah. Kalau untuk mengganjal perut ini lebih dari cukup. Enak teman-teman. Mau masak mie kok pagi-pagi kok makan mie. Daripada kan ya. Wah, Mantap. pemandangan yang lumayan memanjakan. Dengan makanan yang lumayan memanjakan juga. Cuman aku sewengi nggak iso turu rek. Mikir anak bojo. Aku ke omah. Mikir aku, malah bapak nggak iso turu. Dibatin namanya. Sepi kok. Ya memang ya hari biasa sih. Apa namanya? Hari apa sekarang? Hari Kamis kita. Kamis. Hmm. Enak, cip. Marekin. Ini Mas Vino nyoba bikin roti seperti tadi. Tapi iya deh, ono bukaannya, Jo. Suwek ta. Wah, gerimis teman-teman. Masa mau hujan ya? Kita mau siap-siap mau pulang. Cuman kok sih rasa-rasen mau pulang. Jam berapa sekarang? 7:30. Boloten rek. Tempatnya apa? Sepi kalau di sini. Yang di sana sudah mulai ada pengunjungnya. Buat mandi enak ini. Kerasakti. Kerasakti lagi gak sakti. Penehan. Ini waktu. Ono ae tinggae. Aku pleset mana koyo winginane. Gue pancing lah begini. Orang gowo mah. Wah, gue pancing. Mambengi ono wong mancing. Ono ae ini tak mancing. Oke, iku lho. Pangulan ya. Iya.
Isi kene gak ketok lah. Kita mau nyoba naik. Bisa, Bro. Gak lora watune. Enggak dhisik rono. Oke. Hati-hati. Yes. Climbing. Mantap. Mantap. Oh, kene jalan tono. Dalam. Ini dulu, kono saya dulu. Ini biyen bekasnya Flying Fox ya, Mas. Rusak. Gak digawe ku biyen. Kita mau nyoba ke yang sebelah timur. Ini tadi sebelah barat. Iya lu nyoba. Wah, mesti hati-hati ini. Kita nggak boleh kesini teman-teman. Sudah gak ada jalannya soalnya. Oh, ke ujung pulau. Pulau apa jenengnya ki, Pak? Kalau jenengnya? Kalau jenengnya apa pulau nih? Ini jalannya orang mancing kok ya? Ah, kependek. Mas Bro. Hah? Bawah ini air laut teman-teman. Cuman kayaknya gak terlalu dalam gini ya. Tendanya kita kelihatan dari sini. Lanjut tak, Bro? Oh, korek. My trip, my adventure. Mirip lah. Mirip-mirip lah. Hah? Iya toh, lanjut toh. Cuman ini habis sih. Terakhir ini. Iya. Cuman dalannya iki, Pak.
Sing rada bahaya. Oh, ini toh. Wah, berhubung lamuk. Keren, keren, keren. Keren, mantap. Itu sebelah sana udah laut lepas, teman-teman. Ah, itu laut lepas itu. Yang sana. Ini udah karang ini. Kita untuk ditiru, kita cuma nyoba-nyoba tadi. Kita gak berani macam-macam. Ini spotnya orang mancing kayaknya. Orang kampung, orang daerah sini lah. Biasanya kalau mancing sepertinya ada di tempatnya ini. Pokoknya enak buat cari ini, buat cari ikan. Mantul. Yuk kita balik aja. Oh, Bukit Asmaran itu kelihatan dari sini. Yo, apa lah. Sip. Wah, nyamuk. Kalau nemuin tempat-tempat sembunyi gini seneng. Kan apa? Jarang gitu loh orang. Di Jamah orang itu jarang. Hati-hati ya, Pak. Hati mas. Aman. Sama kayak gitu. Aman, aman. Jalan. Perjalanan yang cukup panjang. Kita kembali ke camp. Kita siap-siap pulang. Kita bersih-bersih tenda, buang sampah. Sip. Terima kasih ya teman-teman udah nonton sampai sejauh ini sih. Durasinya panjang.
Halo teman-teman. Kita sudah selesai prepare. Mau pulang. Jadi capek. Gak capek sih. Ya cuman gak terbiasa tidur di luar jadi agak sakit semua rasanya. Terus ngantuk juga nggak bisa tidur semalam, nggak bisa tidur. Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton dari awal sampai akhir video ini. Jangan lupa like, subscribe, dan share video ini ke teman atau saudara kalian. Terima kasih, kita mau lanjut pulang. Terima kasih karena sudah nonton. Kita jumpa lagi di next video. Dah.